Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Халкыбыздың тарихи йырҙарын гаҗәп оҫта башҡарыу менән киң таналған йырсыбыҙ, яраткан йырсыбыҙ, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Сулейман Абдуллинға ошо көндәрҙә 65 йәш тула. Халҡыбыҙҙа шундай ҡыҙыҡлы һүҙ ҙә бар. Фәлән ауылдан фәлән ауылғаса шунса саҡрым, я булмаһа фәлән урмандан фәлән тауға тиклем шунса саҡрым тимәгәндәр элек. Әкренләп һыбай барғанда шул йырҙы шунса йырлаһаң барып етәһең тигәндәр. Башҡорт йыр сәнғәтенең йөҙөк ҡашы Сулейман ағай Абдуллинға 45 йыллыҡ ижад юлын үткән саҡта күпме йыр йырларға тура килгәндер, үҙенә генә мәғлүмдер инде ул. Хәйер, дөрөҫөрәге быны халыҡ яҡшы белә. Юғиһә, үҙе иҫән саҡта уҡ легендаға, халыҡ йырын йырлау эталонына әйләнмәҫ ине Сулейман ағай. Сулейман ағай ысын мәғнәһендә халыҡ йырсыһы. Ул ғүмер буйы халыҡ араһында йөрөнө, халыҡҡа йырланы. Һәм беҙ был тапшырыу ҙа әгәр ҙә халыҡ араһында халыҡҡа йырлаған рәүештә яҙылһа, дөрөҫөрәк булыр тип уйланыҡ. Һәм әле беҙ Йоматау санаторийында Сулейман ағайҙың моңона ғашиҡ йыр һөйөүселәр араһында. Сулейман ағай, үҙең кил әле бында. Сулейман ағай, әле хәҙер инде мәрхүм ҡурайсы Мөхәммәт ағай рәхмәтуллин менән бергә һеҙ яҙҙырған әрме йырының яҙмаһын тыңланыҡ. Бына тамашасыларға хәҙер ниндәй тарихи йырыбыҙҙы тәҡдим итәһегеҙ? Боронғо башҡорт халыҡ йыры һыр тигән йырҙы тәҡдим итәм. Һыр 17-16 быуаттарҙа, 18 быуаттарҙа боронғо патша властары ваҡ милләттәрҙе, башҡорттарҙы, татарҙарҙы, йәки булмаһа ҡаҙаҡтарҙы, төркмәндәрҙе береһенә-береһе ҡаршы һуғыштырғандар. Ни өсөн тигәндә, улар өсөн, ул патша властары өсөн, ул колониаль системаны нығытыу өсөн бик ныҡ кәрәк булған ахырыһы ул ваҡытта. Әле хәҙерҙә лә ул яңынан башланған һымаҡ ул. Шуның кеүек, хәҙер бына инде был йыр һыр йылғаһы буйындағы боронғо һуғышты тасвирлай торған йыр, һыр. Бына был һыр йырын тураһында билдәле рус крайҙы өйрәнеүсеһе Крашенинников былай тип яҙған, Сулейман ағай. Һыр йырын тыңлаған саҡта, һыр йылғаһы буйында һәләк булған башҡорттарҙың ҡәбере өҫтөндә шаулаған, ҡылған тауышы ишетелгәндәй тип. Әйе. Say
Бәлки тамашачыларның арасында әйтер сүзе булган, теләктәре булган кешеләр бардыр. Роберт Афиш, һезнең теләк бар шикелле. Mümkün bulha min bir köhüde aytırınım. Min Мәстер айыны ямлы ай буенда туып үскәнмен. Врач булып эшләйм. Берничә ел ошо санаторийда эшләйм. Минең атаем Абдуллин Бөек Ватан һугышы елдарында партизан отряды командиры булган. Әсәем менән бик матур ер тыңларга яраттылар. Безнең олы агайлар Сулейман агай килгән вакытта бер концертларында калдырмай, бөтәһенә лә барып, кайтып, мактап, охшаган җырларын йырлап безгә һөйләй торганнар. Үзебез дә үсә торышабыз, моңнарны аңлай башлагас, башкорт халык йырларын йырлаучыларны без көтеп ала идек. Әле Сулейман агайның радионанмы, телевидениянанмы, нәмә йырлаһалар, йырларын хагынып көтеп алабыз. Мин әле лә мөмкин булһа, Сулейман агайның Кәмәлек дигән йырын, тарихын һөйләп безгә йырлап ишеттерүен сорар идем. Аратау башкортларының анда бит Перелюб, Пугачев райондарында Кәмәлек елгага битендә шул як башкортларын йырып бит әле бит. Кәмәлек дигәндә Кәмәлек Һарытау хәзерге Һарытау дип аталган Саратов өлкәсендә Кәмәлек дигән елга бар. Кәмәлек елга буенда башкорт авыллары анда bir егет кәлеш әйттергән бурын заманда. Кәлеш әйттергән вакыт язгы март айдары, апрель айдарына туры килгән. Ат менән кыз менән күрешергә барган вакытта Хыбай боз өстенән үтәм тейеп, боз астына төшеп һәлак булган. Менә үз шул турала бара йыр. Шуннан яраткан кызы йыр сыгыра инде бит. Анан кызы егетенә йыр сыгыра.
Батыр Исенсурин, Учалы районының Наурыз ауылынан. Сулейман ағай, сіздің башқарууда 60-шы жылдарда сыққан хисам ерін біз бик яратып тыңлай тұрғайнық. Үйден үйге тегендей ezlep, şunu tınlap, onun muğuna huklanıp yaşanik şu vakitte. Şu yerdi başkarığızı horar inem min hazır. Сулейман ағай, қазір білдерға язырғанға бір 40 жыллап ғұмыр өтіп кеткендер инде. 40 жылық болмағала бір 35 жыллап болды. Мына Рахматулла ағай Бөләкановнан да бит көп кенә йырҙарда язырғаны гал. Бөләканов ағай менән біз бик күп йырҙар яҙылдык. Ул бик күп йырҙарҙы миңә өйрәтте. Шуның арҡаһында ла яҙылып ҡалдым. Мына Зәлифәкәй тигән йырҙа ла. Зәлифәкәй тигән йырҙы Ул бит теге Хамар башҡорттарының йыры бит әле, бит. Хамар башҡорттарының, Ырғыз буйы башҡорттарының йыры ул. Рәшит ағай Ниғмәтиҙең ауылында, Диңгеҙбай ауылында сыҡҡан йыр. Был йырҙың тарихы инде бер ҡыҙҙы беҙҙең яҡтан үҫәргән башҡорты ҡыҙын Диңгеҙбай ауылына кейәүгә биреп, анда күсеп барып, шунда ҡыҙын ағаһы һатып, аҡсаға шул турала сығарылған йыр был. Мына Рәшит Ниғмәти һуңғы юлға мәрхүм булғас сыҡҡан саҡта әйткән васыятын да әйтегеҙ әле, Сулейман ағай. Рәшит Ниғмәти ағай үләр алдынан
Ахтам Ихсан агайга әйткән аның пастеле кырында баргас нитәргә инде карарга күрергә. Әгәр дә мин үлеп нитә калһам, минем башысымда торып Сулейман Абдуллин Залифа кайды җырлаһын әле дигән. Тик мин аның башысында басып тордым. Почетный караулда бер якта Зиян Нуриев басып торды, ул вакытта өлкә комитет секретарине. Мин җырлай алмадым. Нисен дигәндә тамакка тагылып, күңел булып китте. Радио комитеттан алып килеп, минем записьтагына җырлаттылар. Залифа кайды. Захид апай, һез бит үҙегеҙ әйтмешләй, филармонияла Сулейман агай менән бергә күп йылдар бергә эшләгән, шулаймы? Мына Заһида Сәлимовна, һез бәлки үҙегеҙҙең теләгегеҙҙәр әйтерһегеҙ. Сулейман белән мин бик күп йыллар бергә эшләдем. Гастрольләрдә йөрергә туры килде. Халык Кара Карлугаш дигән йырны, Кара Карлугаш микән дигән йырны бик яратып тыңлый торган иде. Ошо йырны Сулейман йырламассың микән? Сулейман агай, халык һораган йырларга туры килә инде. Бына тагын бер башкорт һәм татар халкы арасында таралган, киң таралган бер йыр, быныла борынгы йыр дип әйтеп була. Ул дин буе башкортлары, татарлары арасында киң таралган йыр. Кара Карлугас микән, Хара Хандугас микән дигән йырды башкортлар да, татар халкы бик яратып тыңлайдар. Мин уны башкорт телендә йырлайм, шулай булса халык бик яратканын һидәм сәхнәдә йырлан сакта.
Халкыбызда бер матур һүз бар, бәхетленең кунагы бер көндә дигән. Менә безнең әле Корда ял итүчеләр арасында башкорт профессионал йыр сәхнәһенең аккакалы, Башкортстанның халык Рәсәй Федерацияның слай халык артисты Мәгафур агай үзе монда утыра. Мәгафур агай, монда килегез әле. Мәгафур агай, Сулейман Абдуллинның иҗатына һезнең баһа кыскаса гына. Мына кыскасы әйтер өчен бик мәгълүматлы кеше булырга кирәк бит. Миңа бик авыр булыр. Ну, әйтергә тырышырмын инде. Сулейман Абдуллинны бер 40 елларга якын булыр. Ниндәйдер бер беренче тапкыр, ниндәйдер бер сборный дип әйтәм инде. Элек шулай торганнар, сборный концерт. Ну, йыентык инде. Чөнки төрле yerдән йыелган артистлар концерт бирдек. Ниндәйдер бер дата иде инде ул. Филармония, народный творчество, опера театры артистлары шулай йыелышып бер концерт бирдек инде. Ниндәйдер бер официальный концертта. Шунда беренче тапкыр мына бу егетне күрдем инде. Шундай hello. Йөзе шул тикле якты, матур. Гәүдәһе хөлек кебек. Шундай матур бер артист килеп чыкты. Мин бик игътибар белән тыңлап тордым да, соклануымны үзенә әйттем инде. Кайда укының мин? Кустым, мин әйтәм. Бигрәк матур йырлайсың бит. Чөнки матур йырлайсың тиюдән дә бигрәк тә сокландыргыс аның тавышының тембры. Менә гармонда да бит төрле тембрлар бар. Бер гармон тимер телле була, икенчесе бакыр телле була, йөз телле була, өченчесе көмеш телле була. Сулейман агай көмеш телле гармонда. Подсказать итмәсәгез, әйтерем, менә хәзер әйтмәйм инде. Менә шул. Менә Сулейман агай һин әйткәнсә, һин аңлаганса, Сулейман кусты. Менә шушы һуңга әйткән гармон теленең тембры анарда. Көмеш тембрлы матур йырсы безнең Сулейман. Вот. Хәзер шуны әйтергә кирәк. Моң тибез бит әле. Менә кая гына бармасаң да Мәгафур агай моңны йырлайсың диләр. Я булмаса Сулейман бик моңны йырлайсың бит диләр. Менә моң дигән әйбердә бит әле төрле бит. Төрле кешегә төрле моң. Менә бар моң. Табигый моң бар. Шулай бит. Һич аны үзе дә белмәй йырсы. Каян сыга ул? Нимә? Ниндидер шундай йөрәктән чыккан бер импровизация бара. Менә шушы моңны инде ясап кәрәгеннән артык боргалай башласалар, моң бетте дигән сүз. Шулаймы, Сулейман? Шулай агай, шулай. Менә Сулейманның моңы менә алай түгел инде. Аны анарда неуловимый ноталар. Аны фиксировать итеп тә булмай. Менә шушылдай гына моң кешене нитә, дулкынландыра. Менә Сулейманның моңы ана шушындай моң. Неуловимый, эфирда ускан куганың моңы. Менә нинди безнең Сулейман. Вот. Теге ясап күбәйтә башласаң моңны, ул майга май ягып ашаган күк була. Вот. Менә Сулейманның моңы, ул әгәр дә белмәйм, башкортча әйтеп була микән? Лаконичный аның моңы. Определенный, конкретный. Менә шушының белән Сулейман айырыла бик күп йырсылар. Без бит хәзер йырсылар күмәгәеп киттек. Бары да моңны йырларга тырышалар инде. Һичшиксез үзенчә. Менә Сулейманов тырышмай, чөнки шишмәдән аккан күк аның моңы үзеннән үзе чыга. Менә шулай йырла гомер буена. Рәхмәт. Менә Сулейманга хәзер 65 яшь. 65 яшь
әз гомер түгел. Бигрәк тә 40 елдан ашу йырлау. Әлбәттә күп гомер ул. Күп көч, күп энергия, күп эмоция киткән. Әле Сулейман дус, һиңа йырларга да йырларга. Һиңа һич кем 65 яшь бирмәй. Менә мин 80-гә итеп барам, һаман йырлаштыргалайым. Әле сиңа минең яшькә иткән йырласаң, беләсең күп йырлайсы бар. Йырла. Ничек дип әйтелгән әле? Әйдә йырла башкорт балаһы. Әйдә йырла башкорт балаһы. Кайгың да бар, хәсрәтең да бар, ләкин шатлыгың күбрәк. Менә шушы шатлыгың аркасында әйдә йырла тагы бер 20 ел. Рәхмәт ага. Кушты. Молодец. Молодец. Утырайым инде. Әйе. Әлбәттә, бұл теләккә нәмәләр өстәп әйтүе кыен. Чөнки Сулейман агай үзе йырлаганса, һүзләрне Мәгафур агайга үзе әйләндереп әйтте. Хәзер ул йырлаячак был һүзләрне. Сулейман агайга мөмкин кадәре одагырак гомер, изади гомер тагыла, йырлаһын да йырлаһын. Корыстай һаулык, бөтмәс төкәнмәс шатлыклар. Әйдә йырла, Сулейман агай.